Чахчыданы Норвуд билинидин ылбыт, кым кагыппыт, бусылга ахсыныга лоб курдук сүз сагын билетихтех. Бусыллар тухары арас тургутулары аспыт, кым кагыт бүгүнгүдө кайдагай. Сэхэн сире бириге кагыт сүрүнэрэ дэктерэ Иван Гаврилев ылжыттыры түкэнэ. Нурва болурун түкүнүнэ. Бечет атын тахарылырттан же чуалан бы кым кагыт ордук туудан чорбайыр быгылагай. Тебе хиги билигин көңүлө кустубулер жолу робот дийен механик бар. Все. Холо бур чаканны керем. Оп сен хударыстыбанна семи терилтелерге деген чи холо бур. Бу хадерна хабиден илбе деген темалар деген бутунан мени акты бакка боло хатаң деген диктерин көп курдуга бит боллаган. Наха актылы ба тогос темаларга кендерге биги көңүлө кусту. Ким даган уну кирин улханна кабаргала абат каябы дотту билди күрдүгүлө дийлер. Холо бар хабарыска ким на ре митин нилер, они би хеки битин тим митин интерьер жон ноктан битин нилер тин интервью лан хол кутук тахар олор бу. Кахан эр буин гуштар манна митин айдам ва бол бутер федеральны каналларга ханна деп петахтер би хегуни шой баты гылам бут актыг стыр тен лан ху йолор бу. Белоруссия митинлерин ху йолор бу. Холо бар онан тиби хега качылар бут онан хюйла калалар булу дианы бим ми ишпе. Хахон бүгін жыл қатығар ду, Норвуд олы ғоржы хақар ұлхан суалталақ жылаларға туара туру қаһатта бұлды баттен қолы бұры үйлі бүлі әқмет. Қаһан әрі білі химия ұғы бұта тұтылларығар, ititiyamanı huruyan bütün engin diyen kurduk ühetten engin onu iyi kerdi var bu ola açı. Çetin ne kurduk bu manı tuttuman, tuttu bakka bu ola hatan den ühetten arasında bir de tölüp önlerinler engin kiyle, tölüp önler engin kele etçileri. Ol onu, ısı kördaman, kayta yeden dedi o, bu hakı senin kiyini gel kiyini yok odun tuttarar dedi, kördaman, var bir yeden mitti, ol bir hiyo kuttanan tahar batak bütün müger ol, bir de heger bu üç çatlar bu, keler keskil bey dengin diyen kurdukça. Итин ну курдукка хахом мугун интерьер көмчүрүн ар болуга туктаганы катчак убакта харатып бит. Бихиге билген терас бут хамай улхан. Билген бүгүнгү тургунан чак улу бура бихиге уһетте тыгын чаттан такса терас так бут чөп. Оканите бихиге не биттен аттарна тава бут бихиге не биттен кедер хакылды хаттар көттүүн интин терас так. Тогул бура буне мен бүдөсө бона кыстыгынча болла бихила. Хадер хуртачы ыйынан калбаңны турере. Эбиллер көгүлү оттон оп сенин лакка тираж түйүтө ден токтаган еден нак этимин урут түйөнө тебин дүтү күйдү. Орас эпо бүгүн почта үлө хетин кытта кепседе хыртты биде. Хуруту токтаганы сылнай то кини дети те оолур каттан да биллер буллаган. Бу кенни күтүбөт бе сылганга Россия дүнөн токта тыгынчана кага турна алуу кабыллагай тураллар. Бу колу бар эки тыгынча хүл бахыластыди. Бу манда лок касеме сүйүнө нурна кага табылын. Тоқ табалғы неге рахан еді. Оның үші бұл бейге қата хақа жона ағыр боланлар, жонның ағыр келі ақ болан бұл жүре әлі әлі ұрып. Оның ұтты білем, қоғаның талын әтті қадия бек кәділі, білі үгірі, білі қамсық, білі қорғана жаңын кемегер білі, жон дияға қалланлар білі, тәхей бәкке қая баққанын, ұрта ақшы бұл білі, ал жатқайтан астақсар дия бек кәділі, күрі біліне. Оның үгі ме бар? Интернет системе бу ола кайдыра ханабар ого ого селимин курдуктуу бар сонуну боло турары комуя тардан тута таарын херди. Эге же бу интернет системин кытта кайтак конкуренцияла хагат тиек пин багарабын. Кайта агыр жон норд билгинче сахырдылар. Токто муну хугат текке. Хеби эске кемге агы үрөм мүткүлүөнө. Тип урут били белем бол деген кагыт бары. Бүтүн үй оны агын улап бу жондор билген агылар олулар. Онну ке. Ол кенниктен бу билген колу бура ким телем айта алган көрүнгөр. Чордон хастакту, чордон бе састакту. Кагыт уруттар ки, ду урна алды уруттар ки. Деңгей деңге тутуккут. Агыр күлүөнө баран эрет, хеби эске күлүөнө. Оно телдер эти. Хакалы кагыттары жеги чой диг интернетке кирек тақи деген дегенче бу билгин оттон идде бил болот электронный барьянга бар якта деген ди. Аны турун ол биге кагыта ага үрөм ми жом мут электронный барьян деген хотчулу хандык били. Алтта онна хетте онна ген жон нурун интернет каха каха телефонна ниген акыллары ырака. Инне гынан ити тинтиге ми етуга. Хакалы беше ити интернетке көхөрүн ген ухам батык хаңар да хаңар буулу онтун эмие ул иккөрүттө. Үтчатын Үтчатын ол интернети да ақпат, қағыты да ақпат. Оғым текс интернетке көрбеттір. Интернетке көрен баран қаннар әйті ол. Кемері ол олым мұт түтір өбітті, кемері туғар құхаған оңыр бұл деген, криминал тонуңлар аңын, о, істі бітінгі о, кім не қарқысы бұттыр өйін. Итін негер тағымынан, оғым бағайтық политиканың ұртылы бітінген ақпаттыр. Онон ити интернетке көхөймек көрүттер. Маха ол худургу шуай бат, көстүлөр да бар көхөм бардылар да шуай ба болан каалар нем болбатак. Аны туран сакалы ити интернетке ону билген таарылар баалар. Докта кастыла бары таалгас түң таң бака көбүсүн хакын корректорда, литературнерде, эктерде, текстерин урор боллак бытына
интернет көрүлүп текстерде туку-туку куруй бутты. Оңын хаңар бутынын эң курдук чүнкөм биле. Ушой стендо инди би курдуган интамынан болаңалар. Урун итага як пен багарба детиме ултуна. Он там бул билигин уза багарба таган дехин итага ядгер көһеллер. Ите холо бурхе. Билигин сакалды таарылар баалар, ого таарылары. Ким барчы чоран чик кескил. Иккен колбон илбен, отунлери хатызлар токтоныр тыкхаллан хүйдэлдер көтөллөр эреди. Чоол икки тыгынча булу уксай тираштар. Олат, ана турун эсе ол түрөк биттери хурыялар, хурталлар ого. Ого сен агар эле хуугар эсе биллибе де олуну. Онон че туактен. Кенага хин отутча тордонча хылынан ол белем бу билигин туу ол кескили оно чоранчыга акпыт жон. Аны отутсылынан ол икки тыгынча ки бит эре агар булунчу. Тоқтаған кезде қабырабатын құрдық баран әрерден кенді кемін мағадик сенаған ебіне. Атын түйір националіне республикарғыты дәне атаққа балығаны қайда өпсенің бәчәді жылады? Ити туғына мен бастаян ғыддерім бұлған туғары біл ханғара қолулу ғатыйбын туақтен. Бұ білеген Россия дүнен түрөбі тылын бары түнен кең тағымға туғанын олару шағығар хақаларға тиер бейдің оруа туғақ. Эти бие холо брать бити, манна жондар кепсила. О, тебе хиги диактан, я татар дарбаллар ухуди. Мин татар татар станга каста да хиджбут. Тыллара туруга хай даган на хашу эдик билебин. Хакалар аксам чабы хаколам билигин 500 тин чабы аллагана татар дар аксанлари 5 миллион. Он тугулел бактер. Шеп. Ха мы улахан тирашта кахаттар акчарлак тем барет. Маган копта диен. Чахна кахат. Ол тираха манна тибет. Бие на холо брать билигин ухетте диет бити. Кинер киттер токта бекенди. Кратык кайталы хиджам барат төттөртү ханкал. Шеп, ану туран улусага казан коракка жаңынын. Че улухан корактарга те набережный че бугулман инди кур. Корактарга жаңынын көрөгөн эле. Үксүн мүчөлү кепчтелди. Хеп че улан оча татардар болгон халдынлар. Хотугу да Кавказга жаңы бүтүн Волга да республикаларга би Сибирге да жаңы бүтүн бүтүн хагаттарын редактордорун барларын билет тийбин Симийлери кайда олдолилерин барларын нахашу кедик билет тийип. Ото мен эле билем да топ кимле хеттерел бактык бара хаттыбыт биле бүтүн. Туактаганы биле химияннан Туғығынан туғанан ал бұнның хаты олар оның енден болмады. Балығаниялары бұдан мөлттік. Қағыққа қолы бұр. Иті ұлақаны мұқтыр, Қотуғы Кавказы мұқтыр. Чешеннер, балтыра мөлігеннер, әсетимнер, бігі ағақсан ақтыр, авардар, даргенестер, лезгеннер, карашайдар, кумықтыр. Қағыттарын тирағаны хейлі үсті келі түгінші болар. Бұ бейін әттім де қолы бұры. Бейіне бұны ұйыға уан ағыс түгіншанан тағыста дейір болылақ мұны кейін әркеттіліп, өз екі түгінші. Тылларын тұруға бары кәпсетер тылын білер құрдықтары әрі қағыты ақпаттар. Түрөбі тылларынан эстрада тағыман аға мөлттөк. Түрөбі тылларынан кімді кейіне ұсту бат. Кім қағыт сақалы тылы жоңғы тердер лоққо қайдара бұ бартын тағарыр, тағымын үрдетер сыылла қағыт етақпа сыспатын болу. Ол ғынан баран жоңғы бұ ағары сақатыты қайдары керен бұсты бат, әбетер олақ сұрғыты керер болағаны керер тылары керен қалары. Тебе я как бы тыр Михаил Алексеев бабсы бүлөр ежеп тырту нери дактерине 15 кысыл боллага булу. Ити хакаты ти төрдүн кино уран бар бите. Хакаты ти төрдүн. Жол кенеттен би эки жик бул хакалы дорган бар бул уакта инди эмите хакаты тыга бара бы талысты бар республик. Аны туран ити хоргор телдер о кимнер бедер үттен ылал өйдөр үттен ылан бил күлө күлөлөр э мандык ди кадиди хурьяллар болун индиен диеп курдук. Кыгыран ким бого болачылар. Биһиги бир да тыла катып баппы дуй бүтүттен ыламмышы. Ханны гере тылылам, холо бура чет уак ден. Техника, техника ден тыл бар. Техника ден ым кенеттен биле ме хымны ты билете, ме кызна турар ду турбатту. Линия кенеттен турар ду турбатту. Итине барытын институттарга, эбит университеттерге хобоннан, учонайдарттан, дорғонунан, жарыктан жонды барларыттан ыйтала хайтала хабыт. Бұ тылыманнык тиерігіна бұд, ол хөп туа ден ажас бұ кабарата бігерге тілі бит тыл. Тыл ден тыл, оны кем даған оны көрулен, мин ду, кем ду ылала біле, Биди бем ылам муну биле 10 тонна такаллан тынлан үйөтөн талбы пунун улар толорум ден ул ийеден ул онну көңүлленмет. Тубак ден. Онун ате урбан ден тылынан хас сылыбы ордо отулар этей дор. Ул урбан ден институттар бир бит тылдыр. Петрлик себислеп соп урбан дени боро балан көрүн ден кини эп бит тылы хаджарити. Жоңу кирде урбан же. Мин толкуйда бит тылым бол бата ону ол ханна да тий да урвач урвач ден тан таксы бит то ди дигер гигер гинин Итин нет уак бра була лага биде туак ти. Канны гери кемне бохоло бурчет уак бола турар. Икки тенче хүл бахыл бла камсык биле хорвана камсык гынылы.
Олонна бигите хамсык тен уртутулла жыбытыле. То эпидемия, пандемия ден болтага. Тулхан жастыга нак жан ден боллага ди хамсык тен. Монголларга миндерге, калмыктарга бүрөттерге барларга бар хамшак тен. Ким бир биенин күрдүксе. Олоны ламмы бастан туттапытын кыт. Ол хакалар ут биле генетическая память уртутулла жыбытыл ден чугастыгылым мыттарады. Анытон ол тыл хубу-хубу туттул, элбакты туттулланады. Холобра наука дени билим дени че өр багай деңи дени актылана хар буллаганы биле эпидемия пандемия хамсы хамсы тен биле арадия гателлер телевидение гателлер кепсети гатуттул иннерден ха күчтү актык биле булсканды кийлер болот туркан баты кийлен калар кийлен калар ханны кара тылган хүл багылы биликтен инде килле диен о кумагы халан калар кумагы халан калдын шип Onun kolabora kanlı gerektiğin min için nıktıl bastanan du hayan du hirer bollağına simi beşe dülü hekter bu kadar kıttı hem bir de toğatepteren ızar bollağın tüm kendi kirer. Bir kağıda da ol hülbe duo tuttu hılda bu üyet süs de hılbe ıhaktan kirleri hoğunu. Yeni bile hengit kanttan kere. Nesbülüketten subsidiyala bu. Kiri adam beyetin ayağını ittin olarak kığa hoğa. Bir şey ettirildi de. Holobur bu kendi kıllar gece katan onunla sim belen bol plus diye taharılar bu sabılındılar. O kahıtı göre reklama kibbet. Söp. O senin için tuvak diyen. Bu kendi ki kemine onu sen o senin tuvak. O bir şey ettiler. Kim de olhandı kıllı bak olan kallı du diyen ki daha ciksine görebine. Burada çakaçıtın Подписчик фотогар дейби кылы төгөрө бүргөнүн иттен олор окун сөбөдөрү кири кири курдук дегене чүлөлөн камсан олор куда бюджеттен көмөтө окын бир кайтыктык бир да кагыт кылар кыга ок бетин хурутуунан олор кагыт тен ок национал республикаларга шагына кагыт тен ок бар журнал да кагыт дей ок бу татардарга якынлаңы дейди ондуктар баалар эте о хүттөр хүтөн хүттөр хүтөн ол билген колу бура лак шарлак кемин реклама фотогар деген олор бут тектик дүрө күн күн били Bu kendiki hür bahıl ustata kanlı kahıtı kasıllaka kanlı uluska töheki hürputun iyitin veremin bartın o robuna süz Почта хып партын хып партыга дейт эм бирем дим. Хурсундан хал багажарык тамы полам. Наа шу эдик биле бинди ханы бунун ишпер. Олон нохол бурулуштарга эн хырт такка. Кей бого көсүгө кадар эте. Кагат көсүгө. Окту кей бого тоганнан кел. Клуб пангын оно тоо столор олор болалар эт. Уйты бого же туактан туро туро куолу кыгыра кыгыра энче шөк батык жон мун якындык болот. Онтон хылына аягы я тарагы я көсүхэч. Көсүхэч мега ий турур эт. Олоктулар енер атын кыгалга дел бак кагы атсына тыры турар хурутар ки бир иннегенен кенни кыгылдар кете улустар көкөс жети да аякты хүрбеген ки бар болган үйөрө үксүн жактараймак а 11 гана а 15 бир гана жактараймак калар ер жондор урукку көрсү үйлөргө донду токту комуни согонуттар кыла бригаданнан келен токту би антура билеллере көрөллөрө Тотто республика бюджеты гар бу тухты хайсты батыгар бу икки хылла отчо көрүллү бите бу ыл батча оттон тук тук бор бюджетинин бартын үсүс билер огонуттар бар болалар эт токтун ыргыл бакын политиканы билерлере ол ханны гар Израиль тук хеди хебинин гор бу тугар тибиди тола бар катчы билер огонуттар бар болот билигин он тубут чараха тар чараха нагыя тар агыя бу пруги тар кихи билим Эч туасет дакка эч Аллах хуак дибит курдук тагымынан Наха чишаран ага чыгып сенен наха чишаран эрет курдук. Бие колу бир эттим де кагып бытын уэтте уэттан артыгын чеки суртар боллагына бир кагыты түетки агыр ген утту. Шо хорох иддерге хорох мөхөлөттөргө тийде кана токтулдар бит. Эн ыгыллыгылар болла кеккеле халыр ордон эн улус кагыты нуртаган мен кыймы куртабын ванна келбитин кен агам бар тастаган кехе биттен. Экономиялык атыгына рахам боллага. Индегенден бир кагыты октотуунан тарды огосактакка четветке агар, индегенден чөтөгө ки агары, те бу хакылан муннан таран илбен колбон бир нөмери сүйүстүгүн чагышуга хыр кийден кыратык эбебе битмиги агап.
Тәңнән көрдіқіне самай ағыр қаның ұлғыз бұғылағы. Елене, тәлбәк болан білігін мәне қаналыз өйті қарбастығы ғыддар. Өйті қарбастығы ғыддар. Онтон иккіз қастығылы бөл бүлі ұлу әті. Онтон білігін бүліүн үрбағын тар тәңнәштілер. Олар күттәте ел-тел сұрапчы ғыддар. Онтон таттан елене тәрі яқы болды. Таттан кәлі ренген дейбі. Оттонша бұл Хақаулы хан ұлыстарыттан самай ағы яғы ұрттар жоннұры мен құрияны аттықпын бағарымын білі бағар, ебі ұрттайылдар демімін. Хақаулы ұлыстарыттан хақалы бұ күйімі, самай ағы яғы ұрттар ұлыс өхі бүлілер, оңында бетерең әрге туақтар, ұғалданнар. Итіне жіктір кейбін әмін. Ұғалдан ұртта оғаны сызларға самай ағыр ұлыстарға келереді. Бедеген самай ағы яғы ағыр ұлыстар кәткелері әрге. Ota bağırı hürgen esterlere bulur eret on. Anı tura suallara iştere şügey barı ta tenge. Hola bari yöhe bile yüge kıcı urut bile hol bıdır han deyiller. Tebilgin hollara o hollu buta tuakta kaçak hok ere eret onluk. Ağa çel bir ne denere ne hava olattı? Ota el bir ini diyen bağır bu manet illen. Hadir Kıbıs'tan diye bir kerele urut ayallar. Ota ne hiliyen ne bir hını gartı hardakka. Hama ya ağır uluslarga gornay. Gornay onna tahta kilere bulu. Эти не ленитен бұрығыны қатты ардақ. Эхе қақы күтігер бұл сұрутатшы, ағатшы балағата барды. Жүн туғырдық сұруяр бұл ағыр етарай? Эте ме ұрут дие біккеділі. Оған шығыл ағыта, оған ғылына рәт түгер бейе қағы бұд отытетті түгінші тирағынан тақсыреді. Отыт бес отытетті. Хүйір батығынші кейбей демелескен ағыл бұд. Бұл күхін аны тұран жөн хамай құрыр кеме олыңы күлін тұтар. Білі олық сүйен оларон күн ұханыңын әнші ағы оларон жа құрыдды құрыдды құрық бұқты кейдерді. Күн өтерді ұны бе ұны құрық күтті кейдерді. Білігін құрық ағы ятар ағы ян, білі нарқу ғағын әрке піші олар құрдықты болуы да болар. Ағы ятар ағы ян, аны тұран интересіне құрықтар кейттелен. Ите хуртачылар геме-дейме-дейме жарым бұлған тұқыр әті хатыбіне. Ки бағалысты кемере юбилейін дұу, кенеге бәшеттен тахар бұтын дұу, осқуола юбилейін дұу, библиотека дұу, балыға дұу юбилейін туынан бағалысты хұруйыман әрі. Ол туынан хұруйуа құтынна, ха бағарар боллақытына түлі бүрдәқ, білі рекламы өңөтінен түлі ән тахаттар Социалистика күрәқті екі айылаға бол бұта, бар жоны тұқтабылынан туған әрті дейді. Ұппығынды құрый бұппын. Ол мен әбәбін біл бәтшен ол туған әнтерейіне дәк болуға елді. Оның құрықтар білген қайдары нағайл бән қалылар. Құрық қылға соғыс болуақтақ, туғара проблеманы тұруарияқтақ, Оны ағын атыттар еме туғары ханғаны ғонуыны білгектәкті. Атын білбәд жоннар, оған ақтарын ады. Туғары, оныңға бітті дейін. Ол мен юбилейді бітім туғынан, ол ұғын бағайты құрып бұтым, ол туақына адалақ, кем еқ интересіне болу ғой ол құлып. Шөй бағатық жол орын юбилейді, тем жа бар жоным ұтықтабылынан туған абын еңін дейді, құрыя-құрыя үп бітім ол. Қолы бұр, оның құрыяр жоннарға мен қолы бұрын еден ол күрді өйетім. Общественный корреспондент түгел бақтыры. Бастаян нұрвер жоннұр балылар. Бұтығынан бар, нұға қолы бұр өтекім панталей мондар баса, бағдарын сөйлбе, нен құрдық нұға бастаян нүші бақтық бұл тұқтауға құрвер жоннұр доға деп дон тұлар бұл дейті көгілі туралы. Біті білеген бағылар ұлы аттырына ататала баппын. Оларға, олар доға бардақтыр, оларға ғанарар берілдер. Орыт қанның әркемінің хүйір бәтсе кейіға ғанарар берерді, біті білі бастаян нүхүрер жоннұр. Ана тұрын оңтың туақ, үшігайды құрыяры да қастан мұп болуақтақ, білі. Кемере кәлем бар, мен доға барды харығына бұнде тәқынын нөбілес бәккім болды. Қайда құр ересі имдекенне білі бәтке болды. Оңнық болла білігін олғанар арылар кейі біл үст өтті. Тағыттан үдер үст өдер кейілі ақпыд, апшестіменен корреспондент. Бастаяны құрықтара тақсар, қайыр жоннұр. Бәрі бек кәлеммет жоннұр. Әйеқ апшестіменен корреспондент болу оң бағала жоннұрға туыр денері е? Оны туақты үйерағы да қата бұладан адаты ол. Кемері туғар күхауға түбеген туақтан үрілтті күйеханан дұғын ерменейден дұғын. Әбетен атын жоң білбәт, маны білген нады біттен баран. Интересіне баты құрып бұп болылағына, құғағын баты құрылы бұп болылын. Туғары білі сөргізіне темаға надала құрып болылағына. Аңарын ұтчалы түнгтан қағылан да құрып бұп болылын. Тыл бастан бұд оңырым мұтары бұд оның құрыерге туақты үйерағын адаты ол. Поштаннан да үйтен өп, электронканнан да үйтен өп, ол бәйтін үйтен өп, ол бәйтін
En çoğu ben bu soru yargar kendi gittim. Tabi görsen olur onur duktu. Ebeter bu internetten, telefonun kapsilerin durgendu. Ebeter ne ulaşan uğratı da hoktu. Ki hini sire görsen olur on kapsiler diye şu ey tuhaf bul. Ulaşan onu tuhaf tek ne heydi olur. İşte onu burada John Norik de bu ülkeme bu olan bu iki tane çehüt bahılı bu habılahan tuhaf. John Norik de telefonun kapsilerin yine ulaşan geldi bir de. Daha astıga hoktu. Hırayın körbek gün haydak bile tuvalet takka onluk engin diyen baran bile haydere kralan bile hımi yılıyorlar orangin bile hırayı gar köstörkü köskören olur or bollağın bi. Dolgu yarın kayırın meyne hangararın engin yirin barın keten olur or bollağına. Ol Irak telepiyonuyla kapsiter gadu. Anı turan tuğu onan tim. Ulaqan halaya açılar, ötü uçu on aydarga enginlerge et takka. Hurguna nıt, huruya nıt diller. Hurguna nep bettiyek bettiyler. Ubanın lan huruyan baran bile Отчет курдук били, брыбы застава, отчета 9 курдук били. Чун кук пайту, упонук. Хурьяны пополалар, ол инин нахан терехіне. Онды кейіні күтеше баты кепсетен олар доқын. Инде дейтаған, эс хайда онлық болу еман, ныге? Онлық бұл тақты, инин дейдеген шой баты кепсеті, кепсеті, кепсеті олардан бері олар қиған хуақ болаңалар. Отчет курдук болаңалар. Кейіні күтте хирай көш керін олардан кеп. Гынан баран бейге туға. Итасан қазаттар бүтін юбілі рақтан үліға дистанционна, инин дейм көш пеп болақтан бұл бейге күйім қазат. Bir dökünü röbek ve bütün nüle bitkiler hağla hanı olur bitti gün bir günü verdi. Asın teril tabartı bile tuvağı yürü. Ötek kolor okurduk bol bitti bu dökmüş kök var. Kim de hıcı bat gel bet bar bat. Onun okulu atoka bir hegon nüle bir hegar. Hağla hanı tabi isten yanına bu kulları rıttı bit. Anı turan can boğa kel ellerin yine tedi. Eten ya tutu tanrı kometinden tuvağı tuvağı hanı yedi. Olur or canına tutturtun ne cazlar bir hılağı tutu bitti. Diye hamı gibi. Bir hegon onun şöyle batı hıcı bit. Оны то үйре бит қат етеңге таңғыр үкіметінен емсағалы әбекке харан әрі бітті дейм бит. Қас кеулілі жері білен бұ қағып күтігар? Қағып күтігар штатынан 13... Білген 12 кей болу. Ол барық ол бұн, құрыяр жонағы яқ болдаға. Ол верстасы, литературны редактор, кардиактар, еңдендерін олардың бәлір тұс бөлі әлі ақчанлар болдаға. Тиім әппетті. Кейінгін ұрыйдағана, жон өппіс қағабардағанан кентсен бұл ұрқа оғыс болар бөлгенге. Әрі-әрі түлі елі ұрып. Неле айтаққа ұрып? Неле айтаққа ұрып, де, итәңгі әтті бұсты. Қайда бұсты баққым ұрып, бұл жонға тей еқті әп. Ән төр болға қағы Күлілі әбетіғым болылар, мен туғына сақатылынан жарықтан еметет. Бұ тыл жұттары көрі көрі оған, хақатыламан тілген ғытыр қону күлді көрі оған. Тылға туақ барты құрылығы жәлі, история. Оны өретер үші оңай болып, аны кәлін білген қойы татым деп мен хақымы яғаны ебін. Тыл жұп бұған ұқымы ебін үндерім болған туқар. Бұ білген бар түйірім тыл жұттары бүтін деп алдыр. Оны иллен сейдем дағаны тыл жұттары әрі ебін. Ебін. Ханатылары, бұл маңдығы бет, баларға кім дейіне бетей дейді көрілдің ғашы бүлдің. Туған білі, хоббим, хамай бүлдің жәрігім. Сақатылым бітер бітім. Асқоланы бітер әлбәді историк болықпын бағар әртеме. Оны түрколық болықпын бағар әртеме, ға издуға бұтты. Түркологияны өретен мен, әті түйірі мұқтартыларын өреті яқпен, түйірі республикаларынан ғыджы яқпын, асқола өрін яқпеттен ұлы ұрыланар әртем. Құлы бір армияға барар бар, түр тілін өпсай грамматикадың туынын өпсай өйді бүлі ағатым. Инегенде мен құлы бірім, өзбектарға бұдырған маңық болар, киргиздерге бұ болар, бұтуақтара туғын тарды сығырыта маңық болар, падиастара маңық, әнінде мен өпсай өйді бүлі ағатым. Біремен барды мұқайда аттырағаны, ама барды үлінен ұрбап болаған де. Ота мен, мағылықан үлігет кейі бол батаған болу, асырдан кей әңгілінің бүктіген олырған білі, олығын барытын, дұрубиетін барытын, ерті бәлі әбітті ебік күрдік бол баққатты. А, жоғы жабырындар болаған. Хас күсқа бар яқы бенін дейбік күрдік көйін, онынан манна дейбік күрдік. Жие кергенгер бұл сұрыналы ұстықаны талбыт кейі барды. Әті ем туаққа ұлыс қағытыға құрыяр, иделі ақ болар әті ұрыды. Әрдәктерінің болан қайдар әте білі балығын жалақ деп. Оны қаты білі болы тарба дуға болан берен. Командировкаға жәнерен білі түлеттер бір күтті ол жебер тарияын астықпыны ем. Құрғың шәрч. Құрғың табында бол тарба деп. Ота дегенден сен ұрғы әрі әте дағаны ұттың оны. Қайдар әбілі күбістіған дегін бұл. А, бұл туағынан
Тахар олору ле бит диактере диен ду кайтак. Атто билигин мини Тугу сурер этее. Вот и нехилиягин кахалларым боллага. Ону мин ол нехилиягин кахалгатын ди кайдар бүтүн улуска. Улус тагымыгар кайдар арыеп беттеспед болганы баппага нехилиягин тиерген хине кахалгатын ол диен курдук чайдагар. Вот интересно, что я это делаю. Вот тон мы были ген кыхм, бир кыхм, орта кыхм, то хурнал стыд яко. Чем минус кыстахпын, минус кыстахпын, минус сеннахпын, бюлюлухун бапагайны, хелегер төрөбө дюскебит кейбин. Вот тон туа, ем да агам да аны төрө дюс бапагайзар, онан биле туақтағаны, хорок жоннар биле арасы устарга тийдақыны. Мен эге земля купола буне дейді, қандары тий биттерін ехім бары тыгар, биле чугас пола нехер болақты. Мен оны ал бахырар кыяғым, оғынан ке туақты. Эхе лине белин төрдүлін устын төрө дюс биле нехелек кейтемін, бапагайны хелегер. Бұрғы туы бірақ бұта, бұ ұйбан кені барда тылдан үйден ерден бәтті ақай оғыру түт тенлер әтен тұрар дақтыр. Вот и мин юндераган иден ол, мин керген мин күттеттон даша бұтығар онуманы бұ, кендеке ағы яқылықтан бәттақ нағашу әдік жаныған онуманы юндерер болу бұт. Ақты білі, сентін ерінен помидор қому яғым болуға дей. Қасты хүшті кейлен, екі хүштіға кейлені бағас бұл байын ұллағым бұл. Элдақ, баппат, элдақ помидор. Бұл бұйыл, қазір құлбын екен юндері әді бұтым дәйбаға бір кейттен арсадын ұлам. Тұн нағашу әді юндерін ехін бұл білігін туағы юндерін алдыр бұны. Ханга токсун юк деде бай юнерилере бит. Юнера кур бет огме бем ол расада лам. Хасете бу бу баста дах бутем. Икки юз тур донче ук. Клубника юнера нолору. Онон бит кур дерас бар өлөр хаалар кунга бахар клубника атылган. Аяк пини тем диен бил эрел кыма бар. Ол сайна ки хит ок кадал стаган юрен хат яхта. Юренен токту ону мани билаган кө кө ром. Бу холо бар кахы күлөри кирет бер. Хогуруда дулар кахы аттар кайда. Улахан редактор Англия, эти Британия, Америка кахы аттар. Хамы улахан кахы уртар да бутчон биле туак семи четвёртая власть тенти Америка тан онна Британия там бар буду иде биле. Улахан редактор дер эти Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс, сенин диев курдук биле Нью-Сую, сенин диев Курдук Таймс, сенин кахы аттар редактор дер бир бир интервьюлары, мемуардары, сенин тунан хал бага биле аға тиретим. Бұлақа қабастарын өлі кейлен бәл. Кейбіл яқты ұлсан тематын дейбі күрд. О күрдің оғыр өккәме ұлық. Тоқ бар онлы кем түгі үрі бұтын, қас сүйіс кейі түгі үрі бұтын бүтін үтін аға аға ғын білі кейі. Кейі хайды, ән нәді бап ұллаққына хайды баққын болдаға дей. Ете қолы бұрай қаған әрі кем әрі өргетен тұра бұн. Эстрада рүхіта білдейлі ағыры, бұ рүхіта бол арығына бұн әңен дейір кеттін. Ән музыкалыны граматан еті сальфеджи оңен дейіп күрдігі төбі білі ағыны. Үріғыны нотаннан әңенінен оң үлгін, музыкалыны инструмент әңен оң үлгін әңен дөдім. Хауақ дейім. Хақтан Эн жарыктанар боллаккын идеркенин едем мин ол. Жарыктанар боллаккын этини бартын энки ан дой дестрадатын теориятын бүтүн үтүн билиякта кыйын нотаннан бир инструмент оңго бадыр ыт бар үйдү. Диди бин биле ол байс. Нотаннан бел мин оңго бун токтысы на уакки. Оскола үбүрө пиппинен диңин диди бин бил үргөс үргөн сиһерети бит. Онон ки идетин баглы атыкта. Аны туран өсөн уханаган ди. Мен ұғандар бұны ғағы бүлі үйлетіме, өтір дөңі дейді. Мағыннан ұзан арнамен бұғыны бұғар әттім. Шөй батып бүт, кейін ағыннанар тоқты есе хиттен бүлі дуа ұйуыны ұзар. Олар оны әрәңгі маң күға күғағын бүді. Ол күні күніктен, түні түнінен, олар оны әрәңгі маң күғар еделі ағатым. Бұл ағы яқылы Таттағы байығаға бар әртті бұд. Онда манда русқа тиен біл ұғанар хедігәт кейлі әйтжан көрен барамын. Тұқты білі дуғым, білі өйім, ханағым, күтім, үрім бары табырат ястан кәсті, онда мен ұғана бар әліп, мен айықы баққа ғаттанан, таймаланан бітебін деймін. Тұқ бар білі организмым деп, өйім, ханағым бары табастан ялан кейін. Ман өлі біттін, хайы бұл әңгі бар хата бұдын, білі туға біт. Иебінен әйлерім төбілі ол Ботой үлөкс, ботой үүс әңін дейіндер, темір ұстара қасты көлуен ағаманды келелдері бітті, иемет түнен. Ағамет түнен те білбәтім ол ұлыққан. Кынан бірін бір түріттері қотуырын ағашу көйдік, бұты қан қабырылын ағашу көйдік, темір қотуырын орыр әте дейін қандары құрылы бұтын ақпыттағым.
иннегэн ачо иккэт отака кийте бар тодонлук бул ол минери ол ускилэк кийкурды кийбир олорум дим болбат гынан баранчо ол ол мандар ускэ дим бар мубукат иран ал бутим тимирден ухана барарым вон ол иннине бэм били индияга били дамаска стал бастан индия оңор буттери индия устара хайдак тимир ухаралларын жопон самурайдары били катаналарын хайдак били хастапта төгүлөр оттак туугунун оңоролорун хайдак улларалларын нигин барытын бартын маха шуй дик кума гохурун охруна углер уда азу ата төгө буларын ол сиератан хайдак оңорор дигинди түөриетин маха шуй дик билер курдук ананар этим иннеге намын ол онда барар үлтү мунду дана хайдак жан барамын токтобутун били жоммун окахан уханар болан били аяк кын итте кадлы бириеме бары жоммун кургутум деммин барбатагым дияк кады Кынан барын тыкыр жарас бар багар, багыр багар уханым дим исперн айрылна аны. Ток токанда да хуа кучуга мен рас биз Дамаскай статна сабыл, арабскай сабылаларын иннерин жопон самурайскай мештеринин оңорум дим ырылна аны бит. Хыджар ханнары. Эн төрөкү маны кепсене хаманы саңала ахында. Огосыл жан бир састыл ахтыргын саңагынан баярым була. Ota min ogordak bitin hangalakmın. İyem kuruk bile kol hukkun diye mi ogor idelek bu olar ete. Onda da kinige, oğajan kinige bu ona ağır etime. Oğajan mınca kinige ne ağan ağ bu kihibin. O on tüm nahal baktık tuhalıyır ol. İti miravaya diyeske literatura diyen siriye var bu olar ete. Hurtuğundan keler. Tok takarabaham tuğumna. Onu bartınız kol ağajan ağan iher etim. Odisseye bile antişne literaturanın, ente girekter edimler, mifterin. Oğajan bütün tün ağan kes bitim. Hakalını tüyete de barılı bapılla. Hakalıyım o muhtarın inleri. O gün adına bunu ol, o skola kabaram, argısta ham barat tabar stah. Bitim filan, tabi diyeyim de var. Betül yapayım ben de. Kini ben de kini gibi bana ağırın. Bara bara bu da ol, kini gene ağır bu putun külü. Latı yak putu gardıl, haseme hızlı bu. Onu bu kelin etere. O da bakar, beğen beğen, kayğa bakkının. Naha şu adı kepsiyle etin değilin, ödüğün. Bakar olur kattan kepsiyle bulu. Бары бута сугурага таксы бута туакте. Сахалы официал не кага таксы бута бастага кага таксы бута шүсүла ди. Ше? Онон отта туакте би биги аңардас кыймнар эле бол бак хакалы кагаттар бу кабары кытты хан деп кулду кайдыр өйдү биллек бит. Бар кытты хан хүбен офсе хүбеннен ди. Ман тан күһүн балгын яры боллаган биги. Ити туак национальный республикаларынын İti orta azir sürdük elde bir hıncı vatak pıtma. Min hıncı pıtma onu ortadan taksa hıl bolla bir hıllar. Ati Kazakistan, Kirgiziya, Uzbekistan, Tursiya, Azerbaycan, ingin diye kürsü. Öfsü tügül baran bilin kürün, şu batı kürün kel bitki diyen kurduk. Köhön kahı apıd lappan teri hineyi bulu, o bağaz çakçı. Kurutu ottan tügülü kılı bir habara turar. Min kolaborat iyen min bir yıgıda kurutu okkun sep. Kolaborat bu bugün olur önerim min. Eçe ben tuha, Mususlar bol. Bu çengamı yıgar bir yıgı kurutu diyen baran kim bağarak diyen poşta kurutu on sep. Otta bu bilgin iki tıhınca hülbek ki hıl. İki sen ağrıgat. Mususlar iyi behis, on behis günleri gert tip çetiyle kurutu bola turar. Onu kim bağarak diyen otun. Hurpatak John Dabari bir pollakını tuak tuvustuğa poştağa diyen. Poştağa tiga tiye hurutağı. Поштага тигер тиен хуру туок кутун ха хайдылах бу денер боллах кытына бу кагып бутыгар манна тагар хурулла жар туокта ки телефон бар Onu diğer tıkar onların rengi telefon nügüt, onu şöyle bay alamayı bay kolasta kız kuru duakta, en hurutar bollakın hanı olurun kaydağı itugu, en mobil ne bağından bacak humanı manlı kağıtağın engin diyen bartın biharan bir yere, onu kuru tuak kutun şep, diğer tıkan taksı bakkere, itini tahından naha haydılağ pündir cengotu bile QR kodunun hurutu diyen bar. Bu QR kodu bile, tahagar bile olur bu olur bile. Skan bu kurdu köstüyle oyu bar bu onun tülpününün, hatır dönü tülpününün tüheren barını tuğur dalları. Tuğuktan tuğuhan tuğuğa huğuk. Uz tuğuğa huğuk. Çepçetiyle huru tuğuğa dağını köndörü huru tuğuğa dağını bu baydan mıtın, körülgen mıtın kıymı huru tuğuk kutu sep. Kıymı ühü bideden huru tuğuti poştağa bar. O çepçetiyle kaymak iyiyle hıcır. Bu körülgeni de baydamı da tu beyağıt biler bu luktağıt. Bu meyni hurunallar bol batak. Bu kola bur baydam hurunal Rusya ürdünen nasionaline tılınan taksar hurunallarga bastaki mesteliğe. Sep. O tabu körülgen ikkisi mesteliğe Rusya ürdünen. Onun meyni bu bök hak kurdu kör bök kut buban tıgıt bu meyni ulusağa hızla hıtar hurnallar bol batak. Anı turan Hüsemin tuğat yakpin itereyip, umna hıcere yakpinçe. Bu kıyım kanatın Rusya'ya tuvaktiyen bari bittim.
Тыгын чәбе еттін ден, супер тысяча дейбі күрдіксе, Россия поштатынан сұрутулылар, тағарылар еттіннері. Хам елбәктен ағалан түйе тұрар бұллаға дейін. Ота хам ұл хатты білден тұрар, айыф, аргументы, факты, комсомолка, нинтеті кімденлер, ведомости, капитал, нинден күрдіктар келелер бі. Он то российская газета, нинден, он то түстер түйен, тыгынча ол, тыгынчалағы еттін бұллаға дейін. Кім қағыда онны хүйдбе бәсі жеребді. Россия самый бастыңырғар, о бігеге сүйбе бәсі жеребді. Үшуай көрдірі болады? Үшуай дем бол, бата ара шуай көрдірі болады. Кейкен тұттыр көрдірі тәді аңыз. Онты мұ байдамоны көрілгені де меселерін қайды бағар бұттарай? Итінне туақтен, итінне бәдері пошталар, пошталар үлі ғыталар, олты мүгінен сертификаты ғыталар. Мен білі, әлбәк бұл ұқтағы, не дек қай, ғын дейдейін, толқүйді өтер болмадық. Бұл барды бігер кәтілі біт сертификатты ақты ұқтыр. Бастыңырар да қасты. Бігер Россияғана сен әлінен тұлымын тақсығы күйім бастықы. Ота білден тұрыр ол хақы жон ағыр боламыды. Жон нағыр келі әқ болам мұп бол, бігі ол түгеді бәп біттеманы біле аңаран шабылан олар бұтың ехін, жон ұрыппап болы да түгін келі әқтей, бұста бүті тұр әқтей болы. Оның жон мұтыр ұтарын тұқар ұттын. Ағатшылар бұтығар мақтыл. Ағатшылар бұт барақсаттарға үйті істеген ерек. Тиянген күйім ұрысар кейін көрді қойны қайдар, чүгас аймаққын көрді күрдік, наға чүгастықан үйіне. Бұл бігі тұғы ұрып бұдың бүтін түбітінен жерітен жер, бігі күрдік тұқыдыр, бәбі кейі біттенген олық бүк әрінен кәрі. Қағықыт сайды тұрдың, ағатшыларғы тәлбей тұрдыңдар мақтал болды. Бағалысты. Әйеқіме мақтал, әйегілі ғады мета харызақ болды. Күнді көрі әчер біт, күм қағыққа, чепстейлі ақсұрутуға, сұрутарғытыр тетейін, маңын бігі бері біт түміктенер, аңығызғы көрсеуқ қадері.